Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ta hmư̆ amăng hră hiăp hrơi rơma, amăng hrơi Khua tal 24, kơkuh kơyâo bơrkal. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Ta hmư̆ črăn 8, blung 1 truh 3. Laih anŭn Yêsu Khua yua găn plơi pla ala ƀôn, đah mơ̆ pơtô hăng pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă dêh čar pơtao Adai. Hmâo khul ƀing 12 nao tŏm Ñu, hăng ha čô čô đah kơmơi Ñu pơsuaih laih mơ̆ng yang sat hăng pai buai, Maria pơanăn Magdala, tơjuh čô yang sat tơbiă đuaĭ laih mơ̆ng ñu, hăng Yôhana bơnai Khuza, pô wai kơdŭng prăk pơtao Hêrôđê, Susana tŏm lu bơnai pơkŏn dơ̆ng. Gơñu gum djru Yêsu Khua hăng gơnam tam Ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Amăng hră hiăp Yêsu Khua Ñu pơtô ƀing ta hrơi anai, Ñu kiăng ƀing ta thâo wơ̆t glaĭ kah Maria Magdalena. Lơ̆m ñu hmâo tơlơi soh sat, ñu thâo wơ̆t glaĭ, thâo đaŏ gưt kơ Ama Adai, thâo huĭ tơlơi soh sat. Anŭn Yêsu Khua Ñu kiăng ta thâo wơ̆t glaĭ, thâo ngă gơ̆ng, đah ta hmư̆ brơi tơlơi klă adơi amai adơi ayŏng ngă gơ̆ng Yêsu Khua. Ta bơni pơ Ama Adai, ta rơkâo Yêsu Khua thim pơkơ̆t kơtang ta, pơmơ̆ kơnang Yêsu Khua ƀing ta. Amen.